aji tu hoile Lok Sabha vote cast di ase, 19 April. Hoile bi Deputy CM pra sob public khan tu kheti jabi koa nishina aji hosa laga bi jai ase. Etu tu polling officers khan ase. Hello family members, aji bi Village Life Update channel pa welcome kuri ase. Aji la din tu hoile election vote cast thala la din thakishe, 19 of April 2024. Etu date tu kali busung hoile bi etu memory nimite enika ekbar happen hoise koi na date na pauri nimite moi date bi moi koi di ase. MP election Lok Sabha ke mohan tate hissa nolobo koa tu ki karne kuri ase, etu tu hoile moi khan nijor pra hi jane. Etu nisna aji tu hoile etu video tu nahara tak tu hoile Eastern manu kiman generation to generation bacha khan pra acha 19 April te thakishe niki eneka bhabna kuru nimite. Moi khan kiman dukh ase, etu tu hoile apni khan tu najanibo, moi khan Eastern manu khan hi jane. Aro family te kiba kibi problem hoa ke jhagara sagara olaile, bahar ghor manu khan tu najane, hoile bi nijor ghor manu happen hoa khan hi eneka jana nisna. Moi khan ke ki dukh ase, aro moi khan ke ki happen, moi khan ke ki laga pra moi khan etu abstain. Central government khan pra bi Eastern Nagaland khan ke bishi ekta hisab nathaka nisna ekta thakishe. State government khan pra bi ekta hisab thaka nai. Etu nisna Deputy CM pra lead kurina etu kiman Nagaland te leaders ase, tai khan pra bi hoi jabo vote nathalile bi. Aro 9 lakhs vote thalile tai khan pra kuntu ke support kuri ase, etu tu eni 100% olai jabo. Aro Eastern ke tu hoile 3 lakhs hi ase, etu vote nadile bi hoi jabo koa nisna aji hosa laga bi ENPO khan tu ekta tak bi vote cast nokurina eneka jai ase. Aro sob manu public khan tu kheti te jai jabi, aro tate chairman gaonbura khan pra vote thalile bi hobo koa nisna aji hosa la bi kheti te jai ase. Etu tu apni khan ekbar witness nimite sai lobi. Aro total shutdown eneka ase aji tu hoile bi, joakali busung pra eneka kheti te jai na tai laga mota bacha khan kheti te khomai ase, to tai khan ke ration pani tu photabo lagi ase. Etu nimite sob ama khan tu hoile ration pani lui na kheti te eneka jai ase. Aro bishi bhag bosti manu public khan tu aro election ase koina bi najane. Kile koile tu canvassing nai, pamphlet nai, aro eku tate banner sanner nai, flag nalaga pra tu election la kisa hi nakoi. Aro kheti te eneka jai jaise koi kena etu hunibole aro apni khan sa manu khan bi janibole nimite koi ase. Aro moi apni khan etia kheti te jai jala tu sai loise. Aro kiman polling officers khan aise, tai khan mane presiding officers khan aro bishi SSP khan bishi eneka jama hoina ase. To poila poila to sob manu para bi jane, presiding officer khan ahile bi uncast chari dibi na, vote cast kuri kuri na chaile to uncast chari dibi, 100 charibi, 200 charibi, eneka hi koi thaka to. Aji to presiding officers khan bi kali busung to namangibi, aji sob apni khan ke uncast vote di ase. Etu to apni khan bi khushi para loi jabi. Aro sob jaga te ENPO area te eneka presiding officers khan to eneka election duty ja khan to khomai ase. Aro apni khan etu photo khan sabi, etu to hoile polling officers khan eneka khoma laga ase. Aro kiman apni khan service te join kura piche te election duty ja to hodai eneka jai thaka hobo. Hoile bi etu 2024 election te free time pa nisna to kitia bi napabo, aji hi pa hobo. Etu pra apni khan bi khushi pra eneka loi lobi. Kile koile to etu moi khan pra nohoi, apni khan pra nohoi. Etu leaders khan tai khan laga mon nimila aro moi khan public laga voice utha nimite moi khan aji abstain eneka hoi ja laga ase. Etu ekta ekta ke tai galti ase, etu laga kam ase kobole naparibo. Kile koile to ENPO koile to mati aro ghas aro Khuli Pathor ki ase, ENPO area laga tu sob tu ENPO hi ase. Etu nisna moi khan bi ENPO para ki kotha kure, etu ke hisa kuri na, eneka stand kuri na ase de koi na etu janai dia ase. Aro last te, etia apni khan ENPO area te polling officers khan khoma tu moi etia already koi dise. Apni khan ke etia aro koi dibole mon ja ekta ase. Bishi photo aro video khan viral hoise. Apni khan officers khan aro army khan bosti ke pongcha time te tu hoile, apni khan sob eneka WhatsApp te aro news te tak bi eneka viral kurise. Etu moi khan area laga aro moi khan bosti te pongchibole laga gari rasta bhal nai koi kena apni khan para tani tani na eneka dikhise. Hoile bi ENPO moi khan tu aji hi nohoi na puila para eneka tani na eneka ration pani tu ki dukan para kini na khai, eneka hi pokhi na ani na khai na aise. Aji suru hua nohoi. Apni khan presiding khan, army khan aha time te rasta tu biya kuri di na pabo koina kura nohoi. Moi khan la lifeline hi eneka ase. Moi khan ki karne FNT mangi ase koile tu, FNT manga tu mohan genuine ase. Kile? Rasta apni khan bi dikhi loise, proof ase. Moi khan eneka thaka para eku sanction, eku develop, eku moi khan ke facilities nai. Etu nimite mohan tu hoile FNT tu etu nisna, etu hoa para manga laga ase de koi kena etu bi jani lobi. Hosa ase, ENPO khan ekta strong para utha tu eneka thaka para uthise niki koi kena apni khan bi janibole nimite etu ekta reason ase. Etu para pani nikira time te tu olop bhal thake, pani kirise koile tu bishi biya eneka accident bi hoi aro manu la jan ja bi ase. Aro eneka tani na pokhi na ani na khai. Etu nisna apni khan aibo koa para pani thik kirise aro moi khan ki dukh ase etu tu apni khan bi dikhi loise. Etu tu hoile number one ase. Aro bi etu para bishi bishi dukh laga jaga ase de koi kena. Aro hospital facilities nai, aro school bhal nai, apni khan sob jani ase, apni khan ke ki ase, etu tu moi khan ke napongja bishi ase. Even gari rasta tak bi napongje. Etu para moi khan la galti tu eku nai, sob tu apni khan la galti ase. Etu para mohan FNT tu mangi ase. Etu tu pabole aro mohan mangibole tu ekta genuine ase. Etu nisna etu para manga laga ase. Mon biya napabi, apni khan bi proof dikhise. Aro this time laga election tu kineka thakise apni khan bi jani na lobi de koina etu janai dia ase. Aro long live ENPO. Bye.